Nyob rau puag thaum ub uas yog twb ntev los lawm, txawm muaj ib lub me nyuam zos uas yog nyob ze rau ib tug ntug dej loj. Tus dej no txawm yog ib tug dej hav zoov uas loj hlob thiab ntws ntshiab si txias zias thawm niaj thawm xyoo. Cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zej zog no, lawv txoj kev noj nyob ces txawm yog siv tus dej ntawm no nkaus xwb. Lawv txawm nyob li no los ntev lawm, yam uas lawv yeej tsis paub txog hais tias tus dej no los kuj muaj zaj nyob ua zej zog sib nphoo pes ntxuam ib yam li lawv thiab. Txawm nyob nyob li ntawd los muaj ib zaug, txawm muaj ib tug tub hluas. Tus tub hluas no ces niam thiab txiv kuj tuag tag los ntev lawm. Ua ntej niam thiab txiv yuav tuag, niam thiab txiv kuj tsim tau ib lub liaj tseg cia rau tus me tub no. Tom qab niam thiab txiv tuag tas, tus tub ntsuag no nws txawm niaj hnub tuaj mus ua nws daim liaj. Nws niaj hnub mus ua liaj nyob rau txhua txhua hnub yuav tsaus ntuj thaum nws ua liaj ib hnub sab sab, nws kuj txawm nyiam nyiam los zaum so ua si rau ntawm tus ntug dej no. Ib me pliag los siav nws mam li mus tsev lawm. Txhua zaus nws los zaum so ntawm tus ntug dej no, nws los zaum so saib tej me dej ntws txias zias, hnov tej me suab dej nrov los lib laub thiab cuam tuaj txias zias, txawm ua rau nws hnov tau hais tias nws kab kab siab kawg nkaus. Nws thiaj pheej los zaum ntawm thaj chaw no nyob rau txhua txhua hmo thaum yuav tsaus ntuj. Txawm muaj ib hnub ntawd nws kuj tau tuaj mus ua liaj li txhua txhua hnub dhau los. Yuav tsaus ntuj nws thiaj rov qab los zaum ntawm thaj chaw qub ntawm tus ntug dej no dua. Nws txawm los zaum so, hnov tau hais tias sab sab thiaj li qhaus lub cev pw, tig tuaj mus saib rau pem tom plawv dej, pom tej me nplaim dej ntws ntxhee txias, hnov tej me suab dej ntws nrov lig lug los mus. Ua cas txawm cia li pom muaj ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws tawm hauv hav dej los taug taug ntug dej ntawd. Nws saib ua cas tus hluas nkauj no tej me nqaij dawb mos nyoos, me kab lias tom txig nkawd tus zoo zoo nkauj npaum nkaus li ib tug ntxhais qaum ntuj xwb. Nws tej me plaub hau ntxhee txias dub nciab npws loos rau pem nram pob tw lawm. Tsis tag li ntawd xwb, nws tseem hnov ib ce tsoo tsho uas yog zoo zoo nkauj thiab txawv hlo peb tej tib neeg no li tsoo tsho thiab. Thaum tub ntsuag pom li ntawd, tub ntsuag thiaj li tau pliab zog nkaum rau ntawm ib lub qab zeb, maj mam ncav caj dab tuaj mus xauj seb tus hluas nkauj no nws yuav mus lwm qhov twg. Ua ciav txawm pom tus hluas nkauj no maj mam taug kev tuaj mus rau pem tom lawv lub zos lawm. Tub ntsuag thiaj li tau maj mam ua nchiav taw thiab maj mam nyav soj lawv tus hluas nkauj no qab los mus. Tus hluas nkauj txawm tuaj tuaj mus txog pem tom lawv lub zos. Nyob rau lawv lub zos no kuj muaj ib lub vam hauj sam thiab. Lub sij hawm no ces tab tom txog lub caij uas cov kwv tij Nplog lawv ua npus vas lossis yog tias lawv tab tom muaj ib lub koom txoos uas yog lub koom txoos teev hawm nyob rau hauv lub vam hauj sam hauv. Txawm muaj tej tib neeg coob coob tuaj mus koom. Muaj ib txhia kuj yog lawv tuaj mus teev hawm, muaj ib txhia kuj yog tej neeg tuaj muag khoom. Lawv tuaj muag tej nyuag khoom noj khoom haus los tej nyuag khoom siv, tau teeb kiaj khwm puv ntias ib theeb tsav ntawm lub vam hauj sam ntawd. Thaum tus hluas nkauj no nws tuaj tuaj mus txog rau tom vam, nws txawm tau tsa tes los mus hawm hawm rau sab hauv lub vam hauj sam hauv, tab sis nws kuj tsis nkag mus rau hauv thiab. Tom qab nws hawm hawm li ntawd tag, nws thiaj li tau los mus ncig saib tej kiab khw, saib tej nyuag khoom noj khoom haus rau ub rau no luag ntxhwb ntxhi yam kaj siab hlo. Ua rau tej tib neeg coob coob sib nphoo pes ntxuas ntawd, lawv yeej tsis nco qab saib thiab tsis nco qab xav hais tias nws yog leej twg li. Tub ntsuag thiaj li maj mam nyas tuaj ib nyuag qho deb tsawv, saib nws ncig tab laj, luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no, ua cas nws yuav zoo nkauj ua luaj li. Txawm cia li ua rau tub ntsuag nyiam nyiam nws tag nrho lub siab lub ntsws li. Ib pliag zoj ntawd xwb, tej tib neeg txawm coob coob sib nphoo pes ntxuas thiab sib ntim mus mus los los, ua cas cia li ploj ntshis tsis pom tus hluas nkauj no li lawm. Tub ntsuag thiaj li tau maj ceeb nrooj nrhiav rau ub rau no, los ua cas yeej tsis pom nws li lawm. Tub ntsuag txawm nrhiav nrhiav tsis tau nws, tub ntsuag thiaj li tau ua ib siab rov qab los tsev yam khuv xim kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawd ua hmo noj tas, tub ntsuag lam los qhau lub cev pw xwb, yeej tsis tuaj ib tug dab ntub, tsuas xav ntsoov txog tus hluas nkauj no nws lub me plhu luag ntxhi uas zoo zoo nkauj. Txawm cia li ua rau tub ntsuag tau vwm tag rau nws. Suav txij li ntawd los, tub ntsuag txawm cia li noj los tsis qab, pw los tsis tsaug zog, tsuas yog xav ntsoov tus hluas nkauj ntawm no lawm xwb. Nws thiaj li tau rov qab niaj hmo tuaj mus nyob ntawm thaj chaw qub ntawm ntug dej ntawd, zov hais tias seb puas muaj ib hnub rov qab tau ntsib tus hluas nkauj no dua lawm. Nws txawm niaj hmo rov qab tuaj zov dua, los ua cas ntuj teb ntsiag to, tsis pom tus hluas nkauj no rov qab tuaj li lawm. Txawm li ntawd los tub ntsuag kuj tsis tau yeem swb, vim yog nws tau nyiag nyiam thiab hlub tus hluas nkauj no tag nrho nws lub siab lub ntsws li lawm. Nws tseem niaj hmo rov qab tuaj mus nyob ntawm thaj chaw qub tod, thiab cia siab ntsoov hais tias muaj ib hnub nws yuav rov qab ntsib tus hluas nkauj no dua. Ua cas txawm nyob nyob los muaj ib hnub nws rov qab tuaj mus zov li qub dua, ib pliag zog thiaj li pom tus hluas nkauj uas zoo zoo nkauj no rov qab tawm hauv hav dej los ncig ncig ntawm ntug dej dua. Thaum tus tub hluas no pom li ntawd txawm ua rau nws zoo zoo siab. Nws ib ke ho ntshai hais tias tsam ho tsis muaj lub zoo caij nyoog es ho tsis tau rov qab ntsib tus hluas nkauj no dua li zaum no lawm. Nws thiaj li tau siv tag nrho nws lub peev xwm es los mus nrog tus hluas nkauj no txuas lus. Thaum nws thiaj li los mus thaiv zog tus hluas nkauj no hauv ntej, txawm ua rau tus hluas nkauj no ceeb ib plhaws thiab ua plhu tuag tas. Tus hluas nkauj thiaj tau hais rau nws tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj ho los thaiv kuv hauv kev li no? Tub ntsuag tau hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Thov txim os tus muam, thov koj txhob ntshai kuv, es kuv tsis yog neeg phem os, tsuas yog kuv xav paub koj xwb. Kuv xav qhia rau koj hais tias suav txij li hnub uas kuv tau pom koj thawj zaug es koj tuaj mus ua si rau lub koom txoos nyob rau tom peb zos ntawd los, ces kuv yeej niaj hmo rov qab tuaj nyob ntawm thaj chaw no tos seb puas rov qab ntsib koj dua. Tab sis kuv zoo siab heev hais tias hmo no kuv rov qab ntsib koj dua lawm. Tub ntsuag txawm ib ke hais lus rau nws thiab ib ke saib mus rau ntawm nws tej ib ce, ua cas yuav txawv ua luaj. Nws nyuam qhuav tawm plaws hauv hav dej los xwb ua cas nws ho tsis ntub dej li. Thaum tub ntsuag hais li ntawd rau Nkauj Zaj txawm ua rau tus hluas nkauj Zaj no nws xav tsis thoob, nws thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Wb twb tsis tau sib paub dua li ne, ua cas koj ho tuaj nyob ntawm no tos kuv mas? Tub ntsuag hais tias, Koj yeej tsis tau paub kuv os, tab sis kuv qhia rau koj tias suav txij li hnub uas kuv tau pom koj thawj zaug ntawd los, txawm cia li ua rau kuv muab koj nyiag nyiam thiab hlub tag nrho kuv lub siab lub ntsws li. Koj tau ua rau kuv vwm tag, kuv noj los tsis qab pw los tsis tsaug zog, kuv thiaj li niaj hnub niaj hmo tuaj nyob ntawm thaj chaw no zov seb puas rov qab pom koj dua xwb. Thaum tub ntsuag tau qhia txog nws txoj kev xav thiab nws txoj kev hlub rau tus hluas nkauj uas nws nyiam tshaj lawm, nws kuj ib ke ntshai thiab nyuaj siab hais tias tsam tus hluas nkauj no ho los ntshai nws, los xyov yog tus hluas nkauj no yuav xav li cas rau nws li. Tab sis txawm ua rau tus hluas nkauj Zaj no luag ntxhi thiab teb nws tias, Au, es ua li koj nyiam tus neeg cev nqaij daim tawv uas zoo nkauj xwb los? Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tsis yog neeg yaj ceeb ib yam li koj. Yog koj paub tias kuv yog leej twg, koj yuav tsis kam qhia hais tias koj nyiam thiab hlub kuv lawm, thiab koj yuav ntshai kuv. Tub ntsuag thiaj li teb rau nws tias, Kuv yeej tsis paub hais tias koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj. Tab sis qhov uas kuv paub yog kuv paub hais tias koj yuav tsis yog neeg yaj ceeb ib yam li kuv. Txawm ua rau tus hluas nkauj ntawd nws haj yam poob siab loj thiab ua plhu tuag tas. Tus hluas nkauj thiaj li teb nws tias, Vuag, es koj txawm tsis paub hais tias kuv yog leej twg lawm ntag? Tub ntsuag thiaj teb tias, Paub mas, vim rau qhov peb tib neeg yaj ceeb mas peb nqis mus rau hauv hav dej tawm rov qab los, ces peb yeej ntub dej tag li lawm. Tab sis ua cas koj ho tsis ntub dej li? Tsis tag li ntawd xwb, koj tseem hnav ib ce tsoos tsho uas zoo zoo nkauj, txawv hlo li peb cov tsoos tsho uas peb hnav no thiab. Thaum tub ntsuag hais li ntawd thiaj li ua rau Nkauj Zaj luag ntxhi thiab hais tias, Es thaum koj twb paub hais tias kuv tsis yog tib neeg lawm es koj tsis ntshai kuv los? Thiab koj tseem txaus siab xav hlub nrog kuv thiab los? Tub ntsuag thiaj li teb tias, Txawm koj yuav yog neeg thiab yog dab los kuv yeej tsis ntshai, vim yog kuv tau nyiam thiab nyiag hlub koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws li lawm. Es ua li koj ne tus muam, koj ho puas nyiam, puas txaus siab hlub nrog ib tug neeg ua txom txom nyem zoo li kuv no thiab os. Thaum tub ntsuag tau nug li ntawd txawm ua rau tus hluas nkauj no nws ib ke luag ntxhi thiab ib ke ho zoo nkaus li txaj txaj muag thiab. Tus hluas nkauj thiaj li teb rau tub ntsuag tias, yog hais tias koj tsis ntshai kuv thiab koj muaj siab hlub kuv npaum li koj hais, cia kuv mam li saib mus seb koj ho puas hlub kuv tiag os. Nkawd txawm sib sib tham li no tag, tus hluas nkauj no nws thiaj tau rov qab mus ploj rau hauv hav dej lawm. Nyob li ntawd tub ntsuag nws kuj tau zoo zoo siab kawg nkaus hais tias nws tau qhia txog nws txoj kev xav los yog hais tias nws txoj kev hlub rau tus hluas nkauj uas nws nyiam tshaj plaws lawm. Nws thiaj li tau ua ib siab rov qab los tsev yam kaj siab hlo thiab zoo siab heev. Dhau li qhov ntawd los tub ntsuag txawm niaj hmo tuaj mus nyob thaj chaw qub ntawm hav dej ntawd tos seb puas rov qab ntsib tus hluas nkauj no dua. Nyob li ntawm Nkauj Zaj los nws kuj tsis cia tub ntsuag tos, nws kuj tau tawm tuaj nrog tub ntsuag nyob tham pem ua si, txaus lus nyob rau txhua txhua hmo thiab. Nkawd thiaj li tau tuaj sib ntsib sib cuag nyob rau thaj chaw no ua ntu zus los mus. Tau ib ntus tom qab no, ces nkawd txawm sib sib swm, thiab nkawd kuj tau sib sib hlub kawg nkaus li lawm. Muaj ib hnub, tub ntsuag thiaj li tau thov rau Nkauj Zaj hais tias thov kom Nkauj Zaj los ua nws tus poj niam es los nrog nws nyob ua nws lub neej. Nkauj Zaj kuj tau hais tias Nkauj Zaj yeej kam kawg, tab sis Nkauj Zaj hais rau tub ntsuag hais tias ua ntej wb yuav sib yuav, kuv xav kom koj cog ib lo lus rau kuv tso seb koj ua puas tau. Yog koj ua tau, kuv mam li mus nrog koj nyob, yog koj ua tsis tau ces kuv yuav tsis mus yuav koj. Tub ntsuag thiaj hais tias yog dab tsi kav tsij hais los. Nkauj Zaj hais tias nyob rau peb cov neeg, peb yog cov neeg uas tsis nyiam hais lus phem. Yog kuv mus nrog koj nyob, kuv mus yuav koj lawm, kuv xav kom koj cog ib lo lus rau kuv hais tias tag nrho wb ib sim neej, koj yuav tsis cem, koj yuav tsis hais lus phem rau kuv li, mas kuv thiaj mus yuav koj. Yog kuv mus yuav koj muaj ib hnub twg koj cem kuv thiab koj hais lus phem phem rau kuv, los yog hais tias koj ua rau kuv tu siab, ces kuv yuav ncaim koj mus tam sim ntawd lawm. Seb koj ua puas tau li ntawd. Thaum tub ntsuag hnov li ntawd kuj txawm ua rau nws teb thiab lav maj zeeg hais tias, kuv cog lus rau koj hais tias tag nrho kuv ib sim neej, kuv yeej yuav tsis cem koj, tsis hais lus phem rau koj, thiab tsis muaj hnub uas kuv yuav ua rau koj tu siab li. Tub ntsuag tau lav thiab cog lus yam ruaj siab npo thiab ntseeg nws tus kheej kawg nkaus, vim nws xav hais tias nws twb nyiam thiab hlub tus hluas nkauj ntawm no tag nrho nws lub siab lub ntsws li lawm. Ces nws lub neej nws yeej yuav tsis ua rau tus hluas nkauj no tu siab, thiab yuav tsis muaj hnub uas nws yuav ntxub yuav rhuav los yog yuav cem tus hluas nkauj no li. Nws thiaj tau cog lus ruaj khov rau tus hluas nkauj no. Tom qab ntawd, nkawd thiaj li tau los sib sau ua ib yig neej thiab ua ib lub neej nyob sib sib hlub kawg nkaus li lawm. Thaum tej tib neeg pom hais tias tub ntsuag tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj, tub ntsuag tus poj niam dhau ntawm qhov zoo nkauj lawm, hais lus los kuj zoo, tsis tag li ntawd nws tseem paub tab paub cai thiab nquag nquag siab zoo zoo kawg nkaus li. Thaum tej tib neeg nruab zog lawv pom li ntawd txawm ua rau lawv cav ntshoos nrooj txog tub ntsuag tus poj niam zoo nkauj, thiab lawv txawm qhuas qhuas hais tias tub ntsuag yog ib tug uas muaj hmoo tshaj plaws. Nws tseem tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj tshaj tag nrho ntiaj tog qaum pem, yeej tsis muaj leej twg yuav zoo nkauj cuag li tub ntsuag tus poj niam no. Tsis tag li ntawd xwb, dhau ntawm qhov nws zoo nkauj lawm, nws lub siab los tseem zoo, nws tseem paub tab paub cai tshaj plaws li thiab. Tub ntsuag mas thiaj li yog tsim nyog ua neeg tshaj plaws. Lawv txawm qhuas qhuas li ntawd nyob rau ntawm tub ntsuag los nws yeej hlub hlub nws tus poj niam no tshaj plaws. Txhua txhua hnub nws tuaj mus ua liaj los yog ua teb, nws yeej tsis kam coj nws tus niam tsev los yog nws tus poj niam no tuaj mus tiv tshav kub. Nws tsuas cia nws tus poj niam no nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab ua zaub ua mov tos nws xwb. Nyob li ntawm tub ntsuag tus poj niam dhau ntawm qhov hais lus zoo txhawb dej siab dej ntsws thiab hlub hlub tub ntsuag lawm, nws tseem yog ib tug neeg nquag nquag niam nyob hauv tsev. Tub ntsuag mus teb ib hnub los txog, nws yeej tus me vaj tsev du lug ua hauj lwm ib puas tsav yam txhij vog, thiab tseem npaj tau zaub mov qab qab ncho log tos tub ntsuag rov qab los noj. Nkawd txawm ua ib lub neej sib haum xeeb thiab sib sib hlub los mus tau ob peb lub xyoos tom qab ntawd, nkawd twb muaj ob tug me tub lawm. Nkawd ob tug me tub no los nkawd kuj yog nkawd niam thiab, ces nkawd tej me nqaij tawv yeej dawb mos nyoos ho muaj cag nroos thiab zoo zoo nraug ntxim ntxim hlub ib yam li nkawd niam. Txawm nyob nyob los muaj ib lub xyoo ntawd, txawm los txog rau lub caij ntuj nag uas yog lub rau xya hli ntawd, ntuj los los nag nyob rau lub sij hawm ntawd, ces ntuj twb los nag xoob npos tsis tu li ib hnub ib hmo ntawd lawm. Txawm ua rau tej kwj deg kwj ha, huas daj rhuv thiab dej pib nyab loj zuj zus tuaj, puv zuj zus tuaj mus rau lawv lub zej lub zog. Nyob rau hnub ntawd ces tub ntsuag kuj tau tawm tuaj mus saib liaj lawm, tshuav tus niam nyob hauv tsev. Tab sis lub sij hawm no, leej niam nws yog ib tug zaj ces kuj txog rau nws lub caij uas nws yuav tau mus plhis tawv. Thaum no ntuj los los nag, nws tau txhawj hais tias tsam nws ho mus tsis tau los es dej ho nyab tuaj rau lawv lub vaj lub tsev, es ho tuaj nyab nkawd tej tsiaj txhu nyob rau qab vaj tsib taug tuag tas lawm, tsam ho los tshem tsis yeej. Nws thiaj li tau ua yees siv muab nkawd tej qaib npuas tsaws cia rau pem saum qaum tsev, uas yog nkawd tej qaum tsev cooj qaib cooj npuas ntawd tag, tso ua pawg ua lug rau saum qaum tsev. Thiab nkawd lub tsev los kuj yog ib lub tsev lawj, nws thiaj li tau tshem tag nrho tej khoom nyob rau hauv qab lawj los mus cia rau saum tsev. Nws tau npaj tau tej me taws rauv thiab tej me txhuv zaub mov noj txhij txhua yam tso tag nrho rau saum tsev lawj. Tus niam mam li mus lawm, ua cas ib me chim zog tus txiv los txog. Nws txawm los txog sab nraum no, nws saib ua cas nkawd tej qaib npuas nyob pawg lug saum nkawd tej qaum tsev xwb, qaum tsev cooj qaib cooj npuas pub ntiag qhov txhia chaw. Txawm ua rau tus txiv npau npau taws hais tias ua cas tus niag poj niam no nyob tsev, ntuj los nag li no xwb es cas yuav ntshai dag tas npaum li. Dej es nyuam qhuav nyab qaum taw xwb, tsis tag li ntawd los ntuj twb tu nag lawm thiab, ua cas yuav ntshai dag tas npaum, es yuav muab tej tsiaj txhu no tsaws mus pov tag rau saum qaum tsev li no coob ua luaj. Zaum no es yuav ua cas tsaws tau tej tsiaj txhu no nqis rov qab los li lauj? Txawm ua rau tus txiv npau npau taws, tus txiv thiaj li maj ceev nrooj los txog hauv tsev, txawm hu zoj tus niam ob peb suab ua cas tsis hnov tus niam teb li. Nws thiaj li los saib tshuav ob tug me tub nyob lawm xwb, thiab lawv tej me khoom ub khoom no hauv qab lawj ces pub ntias rau saum lawj, pub ntias lawv lub tsev rau qhov txhia chaw xwb. Tus txiv thiaj li tau nug ua lub suab npau taws vog rau ob tug me tub hais tias, Neb niam ne, neb niam dua twg lawm? Ob tug me tub hais tias, Txiv, wb niam mus hauj lwm los. Txawm ua rau leej txiv haj yam npau taws, leej txiv txawm cem cem leej niam rau ob tug me nyuam hais tias, Ua cas neb niam ua tsis tsim txiaj hlo li? Ntuj los nag loj tag npaum no cas tsis zov me nyuam, tseem mus ua nws tej niag hauj lwm quav dev dab tsi rau qhov twg lawm thiab? Tus niag pog Vwm no ua cas yuav mus ruam tas npaum li? Ntuj los nag nyuag nyob li no xwb yuav mus ntshai dab ntshai tuag, yuav muab tej tsiaj txhu tsaws mus pov rau saum qaum tsev tag li, coob li coob thiab hnyav li hnyav, yuav ua cas tsaws tau rov qab los? Tus txiv txawm cem cem tus niam li ntawd. Nyob rau ntawm tus niam, vim nws yog ib tug zaj, txawm hais tias nws tseem nyob deb los nws lub pob ntseg ces twb hnov tus txiv tej lus cem nws tag lawm. Txawm ua rau nws tu tu siab, nws twb xav hais tias nws plhis tawv tag nws yuav rov qab los tsev, tab sis vim nws hnov tus txiv cem cem nws li ntawd, thaum nws rov qab los txog tsev nws thiaj li tsis pub leej txiv pom nws li lawm. Tus txiv txawm tos tos tsaus ntuj los ua cas tsis pom tus niam los li thiab. Nws txawm ncig ncig los txog rau tom tsev mov saib txog caij noj hmo lawm, ua cas saib no leej twg twb rau tau mov ncho log, muaj zaub muaj mov txhij vog ntawd tos. Thiaj li ua rau tus txiv paub txog hais tias tus niam yeej tseem nyob hauv tsev, nws tsis tau mus qhov twg. Tab sis tus txiv los kuj tseem chim chim, nws thiaj li tsis hais ib lo lus uas yog thov txim rau nws tus poj niam li. Tsaus ntuj hmo ntawd lub ntuj txawm rov qab los nag loj loj kawg nkaus, txawm ua rau dej puv tuaj nyab lawv lub zej zog, tej me qaib npuas tsiaj txhu los mus lawm du lug. Lub tsev twg uas tsis tshua khov ces dej yeej muab ntaus los mus lawm du lug tib si. Nyob rau hauv tub ntsuag nkawd qab lawg, nkawd tej me khoom siv ub no tshuav yam puav uas nyob rau hauv qab lawg, ces dej yeej muab ntaus los mus du lug tib si. Nkawd lub txhab nplej uas yog nyob qis qis los dej yeej muab ntaus mus lawm tib si. Tsuas yog tshuav nkawd tej qaib npuas uas tus niam tau muab tsaws cia rau saum qaum tsev, thiab nkawd lub tsev los kuj yog hais tias hmoov zoo, Cov ncej tsev ntawd kuj yog khov kawg nkaus es nkawd lub tsev thiaj tseem nyob. Tub ntsuag nyob rau saum tsev ntsia tuaj mus rau lub zej zog ces yeej pom dej ci nplas thoob plaws zos xwb. Hmo ntawd nws txawm puag nws ob tug me tub pw ib hmos kaj ntug sawv los. Tus txiv txawm sawv los saib ua cas dej nyab lub zej lub zog thoob qhov txhia chaw, ua rau lawv lub zej zog puas tsuaj yam ntau kawg nkaus. Tsuas yog tshuav lawv lub tsev thiaj li tsis ua cas xwb. Tus txiv txawm los saib rau hauv tsev, ua cas nws tus poj niam twb npaj tau tej me txhuv noj ob peb hnab, thiab tej me khoom noj khoom siv txhib vog cia rau saum nkawd lub tsev lawm. Tsis hais tej me taws uas yuav rauv ua zaub noj xwb los tus niam yeej npaj tau txhib vog cia. Tsam ntuj ho los nag es lawv thiaj li tau noj thiab thiaj li tau siv. Tus txiv txawm rov qab nkag los txog rau tom lub tsev mov, tas lub caij uas lawv yuav noj tshais lawm, ua cas twb rov qab muaj tej zaub mov txhib vog ncho log sov so ntawd tos lawv pab txiv tub rov qab los noj dua. Leej txiv txawm tos tos ntev loo los ua cas tsis pom tus niam tshwm los li thiab. Txawm ua rau leej txiv rov qab npau npau taws, leej txiv thiaj rov qab tau cem cem rau ob tug me tub hais tias, Neb niam mas yog ib tug niag neeg siab phem tshaj plaws. Neb niam ces khiav lawm es neb niam yeej tsis los saib xyuas peb, yeej tsis los pab ua qav ua num hauv lub vaj lub tsev no li. Neb niam mas thiaj li yog siab dub tshaj plaws li. Tus txiv txawm rov qab cem cem tus niam li ntawd dua, tab sis tus niam ces kuj nyob ze ze tsis deb tsis ze ntawd xwb. Thaum no tus niam twb rov qab hnov tag txawm ua rau nws chim chim. Tus niam xav hais tias tsim nyog tus txiv twb yuav zoo siab thiab twb yuav ua nws tsaug qhov uas nws tau npaj txhua yam cia, es lub ntuj txawm los los nag los lawv thiaj li tau zaub mov noj. Tab sis cas tus txiv tseem cem cem nws thiab xwb, txawm ua rau tus niam haj yam tu siab. Tus niam thiaj li tsis tau kam tawm los rau tus txiv pom li. Txij li ntawd los ces tus txiv yeej tsis pom tus niam li. Txhua zaus txog caij yuav noj mov tus txiv mus saib rau tom lub tsev mov, ces tsuas yog muaj zaub mov ncho log nyob ntawd tos rau lawv pab txiv tub noj xwb, tab sis leej txiv ces yeej tsis pom tus niam li. Txawm dhau li qhov ntawd los lub zej zog tej dej uas nyab lub zej zog ntawd twb nqig tag, tus txiv thiaj li tau mus txua ntaiv coj mus tua es nws thiaj tau mus lawv tej tsiaj txhu nqis saum qaum tsev los. Thaum no tsis muaj mov noj lawm, tus txiv thiaj li tau coj tej tsiaj txhu ntawd, thiaj li tau cab nkawd tej tsiaj txhu coj mus muag puag tom tej kiab khw. Kuj yog tau nyiaj ntau kawg txaus rau lawv coj los ces yuav mov noj, yam tso siab lug tsis txob tsis txhawj, kom txog ncua rau thaum cim nplej tshiab rov qab siav dua. Thaum nws rov qab los txog tsev, tej tib neeg zej zog kuj hais zom zaws hais tias nws mas muaj hmoo tshaj plaws uas nws tseem tshuav nws tej tsiaj txhu, es tsis muaj mov noj los kuj coj tej tsiaj txhu coj mus muag coj los tseem tau yuav mov noj kom txog rau thaum cim nplej tshiab siav. Nyob li tej tib neeg zej zog ces lawv tej qoob loo los mus tag, tsiaj txhu los mus tag, es lawv yeej tsis muaj mov noj thiab tsis muaj nyiaj siv li, kuj yog ib qho uas lawv nyuaj siab kawg nkaus. Thaum tej tib neeg lawv hais zom zaws li ntawd, mam li ua rau nws nco qab zoo siab hais tias yog muaj nws tus poj niam los cawm nkawd tej tsiaj txhu thiab npaj khoom noj khoom haus, es lawv thiaj tsis txom nyem, lawv thiaj li tau noj. Tab sis vim yog nws tsis tau ntsib nws tus poj niam li, ces nws thiaj li tsis tau hais ib lo lus thov txim rau nws tus poj niam. Thaum nws rov qab los txog tsev ua cas nws ob tug tub tab tom noj noj mov. Nws txawm nug tias, Es neb niam twb los lawm los? Ob tug me tub hais tias, Wb niam tsis tau los txiv. Wb niam hais tias yog koj kam ua li wb niam hais, ces wb niam mam li zam txim rau koj thiab nws mam li los no. Leej txiv txawm nug maj nroos hais tias, Es neb niam hais li cas no? Ob tug me tub thiaj li hais tias, Wb niam hais tias yog koj kam mus pub tus tsiaj nyob rau nram tsev mov nrad no ces wb niam mam tawm los no. Tus txiv thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Hauv yuav hais tej qhov niag yooj yim tag npaum, pub qhauv xwb kuv mam li mus pub los mas. Tus txiv thiaj li maj ceev nrooj mus rau hauv tsev mov. Nws mus txog ncua hauv tsev mov, nws saib zoj, ua cas txawm muaj tib kaug nab chev ceem rau ntawm ntug cub, txawm ua rau tus txiv tau ib plhaw loj loj thiab ntshai kawg nkaus. Tus txiv thiaj li tau nthe twg ntho hais tias, Tus niag nab tsov tom no, ua cas nws tsis muaj chaw nyob es nws tseem los nyob hauv kuv lub tsev tib tug qes neeg ntsuav li no thiab? Kuv sim ua kom nws tuag kiag soj. Txawm khaws nkaus tau ib tug tog taws coj los ntaus ob peb qws rau tus nab. Txawm ua rau tus nab txias ntshis ua cas yog nws tus poj niam. Tus poj niam tau quab quab tej kua muag ntws si thiab ntshaus ntshaus, txawm hais rau nws hais tias, Ab, me koj txiv, koj siab phem heev. Koj ua tsis tau li koj cov lus cog ces kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm nawb. Ua ntej koj thiab kuv wb yuav los sib yuav, koj twb tau cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsis cem thiab koj yuav tsis hais lus phem rau kuv li, tab sis koj twb ua tsis tau li koj cov lus cog. Kuv twb zam txim rau koj los zaum no koj tseem rov qab ua tsis tau li koj tej lus cog thiab, ces kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm. Tsam lub neej yav tom ntej no, thaum twg koj chim rau kuv ces koj ho yuav muab kuv coj mus qhia rau teb chaws hais tias kuv tsis yog tib neeg ntiaj teb. Ces zaum no kuv yuav mus kuv es kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm os mog. Thaum no tus txiv saib zog ua cas yog nws tus poj niam. Tus txiv thiaj li tau thov thov tus niam kawg nkaus los tus niam yeej quaj quaj cov hau ntov xwb, nws yeej tsis kam nyob li lawm. Tus txiv thov tas los thov thiab los tus niam hais tias tus niam yuav tsis nyob lawm. Tus niam thiaj li tau los nthos nkaus ob tug me tub ob sab tes coj nrog nws lawv mus lawm. Tus txiv quaj caum quaj caum thiab txhos caug thov kom tus niam rov qab zam txim rau tus txiv, es tus txiv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Los tus niam nws kuj tu tu siab es ua ib siab tu siab nrho ces nws mus lawm. Tus txiv txawm caum caum cas cia li pom zoo nkaus li ib co hnub qub ci vog. Ob tug me tub thiab leej niam cia li ploj ntshis nrog tej huab cua mus lawm. Tus txiv txawm quaj quaj thiab thov thov kom tus niam rov qab los es zam txim rau nws dua ib zaug. Nws yuav hlub tus niam thiab yuav tsis cem tus niam ib zaug ntxiv, los ntuj teb ntsiag moo to tsis pom tus niam li lawm. Suav txij li ntawd los ces tus txiv no nws txawm tau rov qab los ua lub neej nyob ib leeg yam kho siab khuav thiab tu siab kawg nkaus. Nws rov qab niaj hnub rau txim rau nws tus kheej, hais tias tim nws tus kheej tsis nco qab ua tib zoo xav, nws thiaj li ua tau rau leej niam tu tu siab, es leej niam thiaj li ncaim mus lawm. Nws txawm niaj hnub rov qab mus nyob ntawm thaj chaw qub, ntawm tus ntug dej qub uas yav tag los nws tau mus ntsib leej niam ntawd. Rov qab niaj hmo mus nyob ntawd tos seb puas rov qab ntsib nws pab niam tub dua, los ua cas ntuj teb ntsiag moo to, yeej tsis pom leej niam thiab nws ob tug me tub ib zaug ntxiv li lawm. Nws nco nco nws pab niam tub, nws yeej niaj hnub mus nyob qhov ntawd zov. Nws txawm zov zov laus tag, tej me hwj txwv ntev ntev twb tsis nco qab chais, ceb muag zwb zeev. Nws txawm yuav tos tos lub me ntuj tshav es dhau plaws rau ntuj nag, es tos tos lub me ntuj tshiab tawm plaws rau ntuj tsaug, los ua cas yeej tsis ntsib thiab yeej tsis pom nws tus me niam zoo nkauj, es tus me niam siab dawb siab zoo thiab nws ob tug me tub dua ib zaug ntxiv li lawm. Thiaj li tu tu txiv nrog ntsuag siab, txiv nrog ntsuag thiaj li ua ib siab rov qab los nyob ua ib lub neej twm zeej twm kawm, es tu siab nrho thiab kho siab khuav nyob rau hauv lub me ntiaj teb no lawm xwb ho ib tsoom me phooj ywg. Koj tseem ib vuag haus txoj kev ntshai, ntxias kuv zoo siab xwb rov ploj lawm. Ua ntej kuv yuav rov tshem tau koj tawm, tshem yuav sib sib hawm txog hnub kawg, tshem yuav nco nco.